Christmasनि salnorogoi 39 Manu Bankul Assemblyni ongoi thwijak Krishna Kumar Tripurani nukhungo Tipra Mothani ongoi 50 kg Mairwng chubachu khlaijakha. O chubachu o thangoi manjakha Korbuk District President Govinda Tripura, 39 Assembly YTF Block President Kongjafro Mog, Rupaichari Subzonal Chairman Talijoy Tripura, YTF Secretary Gandhi Tripura Akosong. Paithago Tipra Mothani tangphang Talijoy Tripura Sakha, Jung Jefruni Shimi Edishi Hapango Tipra Motha Kplayongkha, Apuruni Shimi, Gurei nukhungni borokrok eba Chugya nukhungni borokrok no Jesuk mansak chubachu khaitongo hinei teibo sakha. Borok phainai salo arobo Gurei nukhungni borokrok no chubachu khainai hinei. Gorifa ADC village ni area under 39 assembly ni ongoi 39 monobonkol assembly ni ongoi jong Tripura muthani ongoi chintini do khaile ha moni nuko goto 21 tario moni nukni nophang bini basai bot thoi thungjai boni saya soya nuko jong pinasa josip hari jong mairong bosa thiabong phai tini suwa phaya jong aro nainai sing chesta khainai jong agami dina sing ara bono jong josip hari sing jogan Pila hambairo sini media patsanongno sung Gorifa Panchayat ra goto 21 tario sini je Krishna Kumar Tripura de thikha tani na bini poribar sok gamya o gamya na sung siye sire jate sung bini poribar sung jate bona sung ekma duima samai ubutiati rumia khana sung jar salha samai samanai jar ubutiati sung jate bini osubida unja baiti Isasa sung Mairwng 50 kg bone yapaha jate bok isa din pho bok kosa sadra pho sung bono ara rang paisa nusa rumia khana sung asgra sajje isa klaya sini Tripura Motha torop theke sini era vice pajak to YTF ni president ini polis ni Kongjafro Mog sat botong te district ni president Sir Govinda Tripura ubotong tai bini loge bas ni Tripura Motha ni tangnai rok YTF ni tangnai rok kormi tong deigo porchai ni monitor ni chairman ubotong te sung i kisasa Mairwng sajja khlai mane bisingtoi jodi nokhara jode khabai khubai yasa khlai sungbo mono yasa tunghnai sung khakai sung ruphaimani jate bobo koik din chai phano jate bok tongmana baiti khnai bini bai ang asa khlai boni chei yasa thun bobo boni nukhum rok go jate burei dasa je tongnai rok bobo ar kosa mane kha tongkhna baite sung isasa bona rok ha bini bai yasa khnai ang borong thani ko bobo asutna ani kormosai ni depa chana ang yapani ko